ကဲမင်းတို့ဒီနေ့ပြာသူလာပြည့်ကျော်ရှေးရပြာသူလာပြည့်နေ့ကငါဒီမှာဩဝါဒပေးဖို့အခွင့်အရေးမကြုံဘူးတို့ဒီညာကုန်တို့ရဲ့ဓမ္မစရာတဲ့ကတော့ကြောင်းတိုက်ပြာသူလာပြည့်နေ့ဆိုရင်ငါတို့တာမွေလိုလိုပြည့်ကသင်္ကပရိသတ်တရားတဆေခုနှစ်ပါးနဲ့အတူမင်းတို့ပြောင်းရွှေ့တာဟာစေကိုနိုင်တန်တဲ့ပြည့်ခဲ့ပြီဆိုပါစို့ကွာ ကျောင်းရေစရှာတာကတော့နေ့20ပြည့်ပြီပေါ့ကျောင်းရေစရှာတာအနေ20အဲ့တော့စေကိုနေတာကာလအတွင်းမှာပရိယတ်တည်ရဲ့တော့သောက်စုခေကြတဲ့စာသင်သားတွေတချို့လေးကြံပြီးသွားကြတယ်တချို့လေးမပြီးဘူးပေါ့အဲ့တော့သူတို့တွေကအသက်40တချို့လေး40ကျော်မြတ်သားပြန်တော့30နဲ့40ကြားမှာအဲ့ဒါထောင်ပေါင်းများစွာအဓိကမွေးထုတ်ပေးလိုက်ပြီ တိုင်းနေပြည်နဲ့အသီးသီးမှာသူတို့တွေအလုပ်လုပ်နေကြတယ်မင်းတို့ကတော့အခုမှစာမေးပွဲမပြီးသေးဘူးကိုယ်ပိုင်ကာလကိုကြောင်းပြုပြီးတော့လဲပရိယတ်တည်ရင်တို့သောက်စုနေရတာအရှိန်ပြည့်တန်ယူခွင့်သောက်စုခွင့်မရဘူးအဲ့လိုဖြစ်နေကြတယ်တော်တော်အရှိန်ကိုအရှိန်ဒီလာသာမဖြုံတီးပါနဲ့ ရရှိတာတဲ့အရှင်ကလေးကိုတော့မင်းတို့တန်ဖို့ရှိရှိအသုံးချကြမယ်။ဖျားပေးထားတဲ့အလုပ်ကလေးပဲမင်းတို့ကတို့အတွက်သာသနာမဏေရဲ့ကျမ်းမာရေးလေးကောင်းမယ်။အရွယ်ကလေးရှိနေသေးတယ်ဆိုရင်ပရိယတ်ကန္တာဒူရာလုံငါသာသနာအသက်ရေရှိဆက်ဖို့အတွက်အမတန်ကျေးဇူးများသောပရိယတ်နန်းကြောင့်ပေါ်မှာရှောက်လန်ဖို့အတွက်တို့တွေကရှင်အားနန္ဒာထုံနှလုံးမူပြီးတော့ ကျိုးစားအားထုတ်ပြီးတော့နေကြတယ်ပရိယတ်ဒီလုံငန်းဆိုကန္တဒုရတာဝန်လို့ခေါ်တယ်နဝသဒုရဝိပဒနာဒုရအဲ့ဒီလိုမှပရိယတ်ဒီကိုတစိမ့်မှမအားထုတ်ခြင်းကမစွမ်းနိုင်သောပုဂ္ဂိုလ်ဒီပฏิပတ်ဒီဆိုတဲ့ဝါသဒုရတရားပေါ်အနန္တကျင့်သုံးပေါ်မြတ်အားထုတ်ခြင်းကိုတိတဲ့တရားတွေကိုဆံရတပိဒါယကဒါယကမတို့ဟောပြခြင်း ဒါကပฏิပတ်ဒီဝါသဒုရဝိပဒနာဒုရလုံငန်းလို့ခေါ်တယ်ဖယားပေးထားတဲ့အဓိကလုံငန်းတောင်းဝန်ကသာသနာမဏေရဲ့အဲ့ဒီလုံငန်းတောင်းဝန်နှစ်မျိုးပဲရှိတယ်အဲ့ဒီနှစ်မျိုးတခုခုမှမတန့်ဆောင်ဘူးဆိုရင်မင်းတို့ကဖုဒုဇံရတို့သန္တာမှာပါတိဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဆိုတာကိုလည်းပဲဖယားရှင်ပုတ်တံပေါ်များစွာဟောပြီးတော့တတိပေးထားတယ်စာမေးဝေရှိသည်ဖြစ်စေမရှိသည်ဖြစ်စေ ပါဒနာမဏိယံကိုလိုရမယ်အလို့ဟာဒါပဲအဓိကပဲဆိုပြီးတော့အဲ့ဒါလေးကိုလည်းနှလုံးသွင်းထားဖို့ရည်ကြီးတယ်အဲ့တော့မင်းတို့ကပရိယတ်တွေမဟုတ်ပရိပတ်တွေမဟုတ်ပရဟိတလို့ပါသာသနာအတွက်အလုံးမဟုတ်ဘူးလားလို့အဲ့လိုမြည်ရငါတို့ကအဓိကအလုံးမဟုတ်ဘူးလို့ဖြေရမှာပဲဒါတွေကတရားဓမ္မတွေနဲ့ဆက်ဆက်နေသည့်အတွက်မကင်းရမကင်းကြောင်းလုံနဲ့လုံတဲ့ပရိတ်တာလုံငန်းကိုတို့ဒါလုံဆောင်ပေးရမယ်
ตะยาบานุจันทุงวามีอารุชันโซระอุบาทนาตุระที่ลงงานตามนักุติสามเยวะชีดีภิเศษมีชีดีภิเศษไคกาลาเบโลเบตวาตวายาเรชิงเกเลตวามาที่ลงงานนักุตะคูกาโรโกตานะมาเช่นตานีมาปริยัติตะดามาเนี่ยปฏิบัติตะดามานัญจังวามะชอบลานีมาโกตวยเลเวจีบวามะตาธนาตวยเลจีบวามะไอ้โลปริยัติลัญจังวามะมะชอบลา ปฏิบัติลัญจังวามะมะชอบลาเนี่ยปกโกยตานะมาเปเตยาริกวนยอกพี่โดเนียอยู่ดัดดาเลยสุเยอาชินชินเตี่ยวเนี่ยเตี่ยวปริยัติปฏิบัติลงงานแก้งกวาวิเฮสุเยเตี่ยวเนี่ยเตี่ยวกอดะอเมถั่วชินใส่สุชินตีตบอเตยาริกอเลกรุปิ่วพี่โดตูรตันมุตาติมาวนลาดัดเดเมฆะอาชินชินไม่ได้ดีด้วยจ้ะนโกก็เจซุชีได้เจซุเตยาริกก็ชีเพชินโซเร เอริเมฆะตีตบอเตียเลยวนาได้เดเนี่ยนาลาบากรุฮล่ะปริยัติเลยไม่รู้ปฏิบัติเลยไม่รู้เสร็จลาลาบาปุญญะก็ไปก็ไปอาตังบีโดตีโลเตียโซเรเลยวนาได้เดตาเวลาสรหมอบุเสกการะปริยัติเลยไม่รู้ปฏิบัติเลยไม่รู้โซเยชะลังงานนี้บีโดอปุโซขันยาโห
Tegara yo de biu kanya bo di lanjong bo. Alui pia nanga ni biu do ma ya ya ko ga do sada ma ten shen. Chia pia bui de sai do lo lo shen de bo bo di bong sa miu de biu da no. Anai tara shi shi ye shen de. Tai dan de kong bo de ya shi la da ga ni ni to de de ai lo ma ma ho bu so ye. Di bo go de ye tan da ma pia la da da bo. Pa ya shen ga me do engo do ba li do ma. Ko da kru to so bi do. Na to ho ta da shi de. Pertama koda guru, dudia koda guru, napa yang hodar? Eri tema koda guru, amira amira doa gobe, sedang tembido le guru juga dasyen ide yahani, mereka kone matiwu solosi, amira Yesus diarigo, siapa dade mereka guru pegomio dan di lopo gole badrama sih, lava guru. Lalaba bomnya bogo wisiran dene pada rumah priyadi padama pribadi padama lanjang boma shaunan bo ayam masih ya bogo di prima pegara kru na puzo kan bo ayo debu kan bo di lanjang boma be di ga shaunan mesre priyale melo pribadi padama lanjang boma shaunan ya bogo edi koda kru to. Pertama koda guru dudia koda guru toma merasumia net temio kara net tepong kaya shenga erima menung ru tana wanda shenya di edue adiga lanyo biabi no soma tare editiga kara tepong na pong laudo menung mamio no da engo dong pertama utima pare wakwa samia na tong yang ngasi nga tong yang ngasi chaula ma shidi milo tende no editima ba ba le sonya koda meka guru beku. Lava negara karwa desa dami na wiruhanti lama pambuda didi di koda mega guru amya tuasian koda turba jizu go cipsia sian sore mega di teya so napa pe mahma. Ayun piu biro di teya so nabar non mo neze kani jaya kongdo. Lava tegara karawa la lava bomia bo. Abuzo ayo de piu kanya bo pemata. Allegro piu le si jaya kongdo. De beku to tabna wanda mi kanya bo kuro di. Mama mambo da de di dami biaswa piya ye. Asong ma tabna de ma na wiro ma di. Pelo ni ne ma ma ji bo ne wu de ba jang de ko da ye me kha ye la ba ye ta ka ra ye di te ya so le ba pha ma ba a le gru pyu bi do pariyatti paddama paribadi paddama so de di tu do kaung ti ya pha ma a le gru ma pyu we ne me me li yo ni ja kaung ba pogo ri ha myat swa phi ta da na the ma pelo ni ne ma ma ji bo ne wu pariyatti ya ma do ma do tu ro tan na ma keru berita hina saya kong sama kong doye ni na ne dia u berita sra maya di dua jang turu bawa tadana tema ate shi ye ne be bama turu wo jang pi wiro ji bawa ma ma wu ta jang ko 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 me do kai ta ma ga tadana ma ta ye ni ye ta ye ta la ni ye ta la yo tu ye bawa ta te lo ni ye ta te lo pri ye di tadana ma pri ba di tadana ma so de di kan ta du ra u ba tana du ra lan jang wo ma shau na ma ta ni do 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 ji bawa me. Eri nanyong naku takuku ma mesha wusu yin shiga segalunggo mero abidama tenjo nebe teyo tau koda guru ashen shen ko neme du ngayan tu sore pungsan yu ne lulo gama shibo ni re lo juan ni re tepo miyo do tadana tema ta elo shila gi he sunya koda guru pogo do tego kau yin do ta di takuri mo gu do ta na ma pa balana do so liwa so meno na liwa re do ta aita besaria kogo sa. Era di gobe chi a shin shin te yau ne te yau te pue ne te pue lu lo gama di ma pshin ne jia te lo ta tana te ma yan do shin shin te yau ne te yau do ta di yo shin ne te bi do pshin po la jia me shin e di ma te de pukko shin shin te yau ne te yau do ta na ma ba pi ma di ai ta tu ro ko ne ma te de pukko di a pue si de ji bo do te ni da go a yu sa ma tu de pukko di ji bo do te ni da go chi bi do be ro ma mu ri da ma bo a do ba pi ma di. Nyusu shen sore aita agu kutia tapi do naga do dana ma pala de koda nama pala de
Mesariya Kone yusam madura pagu tiba Tadana dema belo dukha yao yao Kopan sangtada ayari ko Piyambi do swanji pika kutnam poso da tabo diya ma shenai da Mesariya Habidara Adama badi ni guna lekhana Kopan sangtada kowe tungsui me Tadana wanda shenya shenshen miyawi me so da tabo diya ma barabu Nalung tadema koda guru pshini da pagu ya nama Papa lale sunya Aitaro Mesariya do palare ดาเวลาสรมบุกกโกสาเอดีโลกอดากะจองปิวีโดเมสริยาโดไอ้ตาโดผิดโปลาเดปกโกติยอดีนองดากะกาลามางาดีงเหรงาดีเตยาโซดีงาตานะมาปริยะเลมโลเกปฏิบัติตัตตะมาลัญจองมาเนมะช่องนังเกปริยะดีตัตตะมานังจองมาเนมะช่องนังเกดีโดจองนองดาปุบายเช่นโซเดบาเลปิสานุตตะมากกโกสาเลขะนาดีกกโกสาเดปูลาเนเอดีโดตะไอ้ตาเมสริยากกโกสา Sore dia lewa alang wa teng chong wima payashen ka koda kru sore tekat kudi lote meka sora tudo ba jizu wa shifia de sora le di tema pato na lava teka ra kru sora ka la lava wa le kru piu de poku ye na ma pong shou kui shou pa pa la da dong lo tri stong ba so mero ti ba de ala lava kru poku so lo ba na ma pa pa dong dai ti ne mana dai ti ra tan piu dai ti ra wi pe yo na miu lo ba mu sai ti ma mana ga dai ti ra wi pe yo Daitiga, daitiga ratna biyo. Danyao, priyadi padama, pribadi padama, sada gandharu ra wibadana dura lengan tangwa tengkwa ni to yandu tepa. Kuku tana wantan lo mi kandabe me eri poku yen nama. Paba lama le sun laba tegara guru, labuzo tegara pemata, ali guru yung bido. Priyadi kengkwa, pribadi kengkwa ni de poku yen tandama, paba lama le sun yen. Loba cikkan bido, loba nama bapa lama no. Daiti manyuan dek dua ko yusari bala me. Mana mimi ko ko tenji sian so de. Ong nadi lekna bale. Tumya ko tenji sian tu ko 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 tenji sian. Tadana ma lala ba pomya bido. Senye mu ne de dukha yau bido. No sabi priya di lo sen senye joza ne de bogo ko ro tenji de. Turo lala ba bongji da lo go be tenji bido. No. Sabi priya choza biro, koswan kokan biro, sensan yeye atam nere pukuro ten tere. Eda di haka loba de nama deki mana di dekhari duwe la de. Dajam nyaswa piyaka. Laba tegara guru garwo. Konda meka guru baiku. Laba tegara garwo. Desa dami na wiruhan di tamang tamang buddha di dide eri pukuri ya payam ya suwa tatana dema pilone nema maji buwa dure pane tua dure se tukhaite puti busan pisan wa tukhaite emadan kaunta lemye tema puti busan poswe ni de musico jeksha lepe me pavye dwa mara pilone nema ape adi ayuwa islam bapau musico ga matan di edwa chao Pela kong de lemi ma sai piu to lebe, epe di e yua ma pi bula de lo be de, ta na te ma le priya le mlo, pa di ma le mlo ta pukku di au ye ta na ma, ko da gru do ta ga, shi dan de mi do ta, piu ra so ra de, me ka gru, tu ru ba ji zu gu shi fe de sa ga mi gu ta piu bi do, a te shen ni ja de, la ba te ga ra gru, la bu zu te ga ra le gru piu bi do, priya pri ba ken kwa ni de pukku di, pu da mi a su a ta na te ma tu ru do e. Pada kuma ya pengkuan akuan ye sura te ya rusura meshi do guwa era ri sai dong doa de paya shenga era nyu de tadi pede edi lo biya di de kane pebi ma anua ya ani apian pa biyo le ye sa tada ma kruno ye sa tada ma kruno ye sa jen bego di go tada ma kruno pria di tada ma priba di tada ma sore di yahando tege lo lo game Kandarura wibadana dura sore turo kong diare ma le guru piu wido adong ne jaba pogo di gado mama mambo da di padame wiruan di payamia swa tadana ti ma do bala tegego turo kong diare pia ti bo do de nai ne ta jau tadana ti ma ne kai she ne ya same we shi di pia se ma shi di pia se meno ngoro lo ga me ta ma ga paya horo mu ta de diare go ma da da ang ko ga Taba shi taba, naba shi naba, di lo be pong ma, jam ma ele kau ma so di dia de ma biang ma bia ya, meno ngoro ma kiosa ada wiro teni sa shau ni ya me, edi lo ma mlo bu so ne taba ite lo tenga tong te ne, tege go dia bo ana no jian tong bo mi ada wiro ni ya me, edi lo ngan de gu ta kuku ma mlo bu so ye, ko da kru,
Parama Koda Guru, Dudiya Koda Guru, Tuktan Ya, Menungru Tanda Ma, Padiya Diga, Muenla Ma Le Sonya, Doda Tore Koda Prelame, Pima Bale, Mekha, Turaba, Jesus Guru Shibshe Daide, Sayyuk Di Muenla Lime, Pima Lava Degara, Lalaba Pumya Pupuzo Degara, Khanya Pup, Edilo, Buetu, Kongtu, Nago Be Lebe, Tege, Naitara, Shikde, Priya, Nanjang Priba, Nanjang Mo, Shauna Boso, Le Say Daidega, တပြည့်ပြည့်ကံကွာသွားလိမ့်မယ်အဲ့လိုမဖြစ်ရအောင်ဘုရားရှင်ကအင်္ဂုတ္တဆုတ်ကနိဗ္ဗာန်မှာအဲ့ဒီပထမကောဒါဂရုဒုတိယကောဒါဂရုတိတုတ်တန်နှစ်ခုကိုဟောထားတယ်ဒါကြောင့်သာသနာမှာကိုယ့်ကိုယ်ကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့သာသနာကြီးပွားတိုးတက်စေခြင်းရဲ့ကိုယ်တန်တမ်းမှာကောဒါတို့မေခါတို့လာဘတို့တက်ကာရတို့ဖက်မှာအလေးဂရုပြုခြင်းဆိုတဲ့ဒီသဘောတရားကိုတန်တဲ့ဆုံးခေါင်းပေါ်တဲ့ခေါင်းပ
ပရိယတ်ဒီကိုလည်းပြန်ပြန်ပါမှမတန်ကြပရိပတ်ဒီကိုလည်းကြိုးစားအားထုတ်မှုရှိဘူးဆိုရင်ရှင်အာနန္ဒပြောထားတဲ့စကားအတိုင်းပါကာယမစေရကုရုဏဟိယမနိနှုတ်တိတရိယကုဏခိကြတာပါလေကုတော်တမနာဖာသူကတမနာဒုက္ခဆိုတာပေလိုနေနဲ့မှာမရနိုင်ဘူးမရတော့ဘာဖြစ်သွားမှာလဲကတုံးဖိုက်တဲ့ရဟန်းပဲဖြစ်သွားမှာပေါ့မန္လေးဆရာတော်ကြီးကတော့အဲ့ဒီစကားလုံးတွေကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့လင်္ကာတော်စီတာတဲ့က